Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Agung Setiawan. Sekarang hujan deras disertai dengan angin kencang, guys. Oke. Ada saudara saya, saudara adik. Bagaimana bagaimana pendapat Anda ini malam tentang angin, Pak? Ada rokok satu kan? Ada rokoknya, Pak. Coba prediksi dulu, Pak. Bagaimana angin ini malam? Kenapa kencang sekali ini? Angin dapat kena sekitar 15 atau 10 menit akan berhenti. Oh, jadi itu prediksi Bapak. Iya, akan diganti dengan air hujan. Oh iya, ya. Mudah-mudahan ya Pak Yedi. Mudah-mudahan di Bapak dapat hujannya. Iya. Jadi Bapak mau jalan lagi nih Iya. di malam? Iya. Oh iya, ya, hati-hati jalan di Pak Di. Iya. Oke. Bapak juga. Oke, hati-hati jalan Konda. Iya. Nah, saudara, ada penda juga di sini, Bang.